Adishatz a totes, plan venguts en aqueth 10au episòdi de la nòsta conferéncia sus la Sent Joan. Ger, justament, qu'èra Sent Joan, qu'ei balhat per la tradicion com un dia respectat. Ça diguèn nòstes informators que calia pas júnher parelh aqueth dia, çò que vòu díser que cau pas entamiar gròssas operacions, que cau suenhar eth bestiar e pro. E pr'aquò qu'ei vertat qu'ei ua sason i a fòrça causas a hèr per dehòra. Alavetz Sent Joan qu'ei eth huec, Sent Joan qu'ei era aiga, era pèira e las plantas, mès que tòca tanben tot çò que viu, qu'ei ua connexion vertadèrament totala. Que diguen soent Nadau e Sent Joan que's parteishen eth an, donc es dus solsticis que hèn er an. E qu'ei vertat que Sent Joan ei de vertat era clau de tot eth nòste calendari agropastorau pirenenc. Taplan se non auetz bèstias a casa, que sabetz qu'eth bestiar ei tota era riquesa d'ua maison, e tanben que non pòt èster un país sense paisans, ne tanpòc un pagus sense pagans. E donc atau, naturalament, que cau qu'eth bestiar profite tanben dera benevolença de Sent Joan. Que cau hèr pèisher eth maitin de Sent Joan, maitin deth 24, plan d'ora, entà profitar d'aqueth arròs profilactic. E tanben que podem amiar eth bestiar, que podem hèr pehermar eras bèstias peras sendes encara caudas deth char. Que i cregam o non, coma diguem empiricament en gascon, se non hè cap de ben, pòt pas hèr cap de mau. E donc tanben que boteram un tison ena bòrda, e ua crotz sus era pòrta, tanben que podem embricalhar un pòc de carbon en aiga de la porralha, per exemple, en aiga de béver de la porralha, e que mo'n podem servir tanben se cau guarir, se ei ua bèstia malauta, entà guarir o entà desliurar. Mès luenh de la magia, qu'ei era sason on i a mès de causas a hèr damb eth bestiar o peras pèças. Que cau tóner o acabar de tóner eras oelhas, mercar-las e pegar. Alavetz se son dejà pujadas tara montanha, eth dia de Sent Joan que las cau tornar pròchi deth vilatge o de cap ath vilatge entà acabar aquera operacion, e qu'ei aquiu tanben un moment de hèsta entram proprietaris e pastors. Sent Joan qu'ei era clau de tot, qu'ac auem dit, on tota l'annada se pèrd o se ganha. Que claua o qu'alanda era sason de dalhar. Ath nòrd de Comenge que diguen que cau auer acabat de henquejar entà Sent Joan. Ath contrari, pera montanha mès tardiua, entà Sent Joan que començam d'erbejar, pr'amor qu'ei aquiu que l'èrba ei madura. E aquiu eths arreproèrs qu'ac diguen, e ne manca pas. Junhsèga, dalha e sèga. E òc, pr'amor mès tard serà tanben era sason de segar, o encara entà Sent Joan era dalha ena man, e que vo'n pòdi díguer un darrèr, era hauguèra copada entà Sent Joan non hè pas eth an, e tiò, pr'amor s'ei tanben eth moment d'amassar tot çò de mès bon, qu'ei tanben eth moment estrategic entà matar tot çò de mès dolent o invasiu, coma era hauguèra, justament. E donc, se'n voletz saber mès sus aquera tematica, que vos recomandi tanben aqueth liberòt nòste, Entà Sent Joan era dalha ena man, on vos explicam, donc, en 63 paginas, donc plan illustradas en gascon e en francés, quins son es liaders entram trabalh de tot dia e hèstas de tot er an, e on tornam tanben sus es saber-hèrs tradicionaus e en quin pòden solucionar eras questions de desvolopament durable que coneguem ara. Alavetz, que vos dèishi ara, que dilhèu vos cau anar alunar en cedirèr se i a pas encara quauqu'uas cediras, abans que eths audèths s'achapen tot, e tanben dilhèu anar alunar en bòsc se i a pas quauqu'uns ceths, dilhèu, qui n'i pòt auer. Atau, donc, acabat per aué, jo que vos demòri ara entà respóner as vòstes comentaris, pr'amor aquiu tanben i a fòrça causas a díguer, pensi qu'i vam poder hèr longtemps. E senon, la nòsta conferéncia n'ei pas acabada encara, jo que vos demòri deman entà parlar aqueste còp de la realitat que viuem ara en Comenge e véder quin son, quin ei, analisar un pòc quin ei era realitat dera hèsta aué en Comenge. Atau, donc, dinc après o a deman, adishatz e portatz-vos plan.